Mau lagi? Mau lagi? Wow. Ondel-ondel disuntik vaksin dulu ya. Oh no. Nggak usah takut. Nggak sakit kok. Cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Oh no! Ih, ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. Ayo sikat gigi dulu. Dibuka mulutnya. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi.